chipani cha UTM is a divided party at this point in time. Mmene zikuonekera tikhoza kutero. Michael Usi ndi wachiwiri kwa president wa chipani cha UTM. Anali wachiwiri kwa Malemu Chilima. Msonkhano woyamba watolankhani umene chipani cha UTM chinachititsa patamveka kuti ndege imene mnali vice president yasowa. Michael Usi analipo, anapangisa nawo msonkhano umenewo. Amene amaona nkuonetsetsa mpando umene anakhala Michael Usi unali wosiyana ndi mipando inayo, kusonyeza kuti iwo ndi amene amatenga kuti ndi amene ali apamwamba kuposa anzawo. Kukakhala mukazaonetsetsa nditu msonkhano akupangisa Chakwera mpando umene amakhalapo ndi mipando imene amakhala anthu ena sikhala yofanana yayi. Amaonetsa nditu kuti uyu ndi wapamwamba. Ku msonkhano umenewo Ausi anawaonetsa ngati wapamwamba. Koma kupatulapo pa mpandowo zochitika zina zonse sizinawaonetse kuti ku UTM ku wankulu ndi Ausi. Chifukwa china chimene chimaonetsa kuti wankulu ndi uyu tikamalankhula kaperekedwe kama ulemu. Ngati pala president inu mukadzapita kuti mukayankhula nthawi zina mmapita mumakakhala master of ceremonies. Mmayamba kutchula a president Dr. Chakwera, a first lady, kena kumachula kumatsika mmusi. Kunsonkhano uwu amene amalankhula samayambira ndi kunena kuti Ausi a vice president a UTM amabwera ena ayamba ndi Ausi not being recognized. Ena samapanga recognize. Kunsonkhano sizimapangika mwadongosolo. Ndifuna ndichilumikiza ichi chinthu ichi ndi kuti Saulo Chilima analotani. Saulo Chilima chinthu chimodzi chimene anthu ambiri amadziwa nacho nkhani za discipline, kupanga zinthu mwandondomeko. Saulo Chilima kana kuti ndipanga press conference 10 koloko. Press conference yawo simamba 10 minutes past 10 kulibe. Saulo Chilima amalemekeza hierarchy. Zimene zinachitika pa misonkhano ya atolankhani imene UTM inachititsa zimasonyezadi kuti Saulo Chilima achoka palibepo. Chifukwa zolemekeza za hierarchy panalibe. Zosonyeza kuti anthuwa onsewa ndi chipani limodzi panalibe. Zimene zikusonyezera kuti chipani cha UTM, and to be fair, mofanana ndi zipani pafupi zonse kuno ku Malawi, zimakhala zovuta kuti anthu ake azikhala ovomera kuti malamulo amchipani mwathu momwe muno amati chani ndeti watsatire motani. Tikuona ena pali ngati kusavomera kuti mmene zili pakadali pano mtsogoleri wa UTM ndi Michael Usi. Ngati alipo wina amene pazifukwa zosiyana-siyana akuona kuti mwina Ausi sakuyenera kukhala mtsogoleri wa UTM, ndekuti chipanicho chinayenera kukhala ndi njira ndi ndondomeko zowachotsera Ausiwo zimene zikuyenera kuti zitsatidwe. Osati mmene tilimu basi kumangopanga zinthu zosafuna kuwapanga recognize kuti owa ndi mtsogoleri, pamene malamulo muchipanimo wachiwiri kwa president wa chipani cha UTM ndi Michael Usi. Naona ngati kuti zimene zikusonyeza kufoka kumbali ya chipani cha UTM kumene timakuonanso ngakhale ku zipani zina sitimakonzekera kuti kwaopa kwauza kuti situkufunani muchipani. Ndikuganiza kuti sizingatheke kuti mamembala onse a UTM sakuwafuna Ausi kuti akhale mtsogoleri. Ndikuganiza kuti sizingakhale choncho. Koma ndikuganiza kuti alipo mwina akhoza kukhala ochuluka amene akuona kuti machipani ichi kuti chipite kutsogolo, mtsogoleri wake asakhale Ausi, nkuteka kuti alipo. Koma ngati alipo achoncho tiyerekeza kuti ndi ambiri anayenera kutsata ndondomeko zimene zili muchipani mwawomo zoti ayike patsogolo pa mpando wa utsogoleri wa chipani munthu amene iwo akumufuna motsatira ndondomeko ndi malamulo a muchipani mwawo.